Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang ya, berjumpa lagi dengan Rian Channel. Kali ini aku akan perbaikin bodi mobil PENYOK ya. Dan ini sudah ada mobil Toyota Calya, yang dimana pintu belakang tuh bagian bawah rusak lumayan dalam ya. PENYOKnya sangat dalam banget, lumayan parah. Itu sampai ngelipet-ngelipet ya. Dan di bengkel aku cuman minta urusan bodi saja, tidak dengan pengecatannya. Dan itu nanti aku pastikan catnya ada yang rusak sedikit, karena lukanya begitu lumayan parah ya. Nah, bagaimana caranya perbaikin dan seperti apa hasilnya, simak aja video yang berikutnya. Oke, let's go. Done.
Kirim dah. Enggak. Nah ini ya guys, hasil perbaikan pintu belakang mobil Toyota Calya, yang dimana tadi itu sangat parah, lumayan parah sampai ngelipet-ngelipet, lukanya dalam kayak gitu ya. Sekarang sudah normal kembali, sudah lurus kembali, tinggal pengecatannya ya. Dan seperti yang ku katakan tadi di depan, channel pasti ada yang rusak sedikit, yaitu di bawahnya plat nomor yang pojokan bawah itu kanan itu rusak sedikit, karena itu memang luka yang paling tajam tadi itu. Kalau bodinya sudah kembali normal, sudah kembali lurus lagi, jadi tinggal pengecatannya saja. Oke ya, terima kasih, mudah-mudahan video ini bermanfaat untuk Anda semuanya, dan terima kasih sudah menonton dari video aku. Dan bagi yang baru menemukan channel aku, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe di Rian Channel ya, biar selalu mendapatkan video-video yang terbaru dari aku. Oke, terima kasih.